Fel fy gweithgaredd tu allan, rydw i'n hoffi sgleforddio, oherwydd yn anffodus oherwydd y cyfyngiadau symud, rydw i ddim bellach yn cael mynd i fy gwersi sgleforddio. Rydw i'n caru darlunio a creu celf, felly heddiw rydw i wedi dewis i mynd i'r ardd a tynnu llun o dail. Rydw i'n hoffi cadw yn heini, felly rydw i wedi wneud cylched ymarfer corff gyda fy mam. 2, 3. Ein bod ni yn y tŷ, mae yna dal pethau sydd angen cael ei wneud. Dyma rai o'r pethau mae rhaid i mi wneud pob dydd. Rydw i yn edrych ymlaen i gweld fy ffrindiau ar ôl mae'r cyfyngiadau symud ar ben, ond am nawr, mae'n bwysig i aros adref ac aros yn saff.